l'histoire mystérieuse que tout le monde recherche pour attendre. Il y a des siècles, au cœur des plaines fertiles du royaume de Gando, régnait un homme dont le nom résonne encore dans les contes et les légendes, Nabasori. Il était un roi puissant, admiré par ses guerriers, respecté par ses voisins et aimé par son peuple. Sous son règne, les récoltes étaient abondantes. Le commerce florissait et les griots chantaient ses victoires dans toutes les contrées. Mais derrière son sourire et ses parures d'or, une peur rongeait son cœur, la peur du temps. Chaque cheveu blanc lui semblait une malédiction. Chaque ride sur son visage lui rappelait que son pouvoir avait une limite. Le roi Sori, malgré toute sa gloire, était obsédé par une seule idée, vaincre la mort et régner pour l'éternité. La rencontre avec le fleuve, une nuit de pleine lune, alors que tout le palais dormait, le roi se rendit seul au bord du grand fleuve Kulaba, rivière sacrée que ses ancêtres vénéraient. Il fixait l'eau qui brillait sous la lumière argentée, lorsqu'une voix grave et mystérieuse s'éleva des profondeurs. « Roi Sori, je connais ton désir. Tu veux régner éternellement, n'est-ce pas ?» Surpris, mais attiré par cette promesse, le roi répondit. « Oui, esprit du fleuve, dis-moi ce que je dois faire. » La voix reprit, résonnant comme un écho d'outre-tombe. « Offre-moi ce que tu as de plus précieux, et en échange, je t'accorderai la force, la jeunesse et l'immortalité. » Sans réfléchir, aveuglé par l'orgueil et la peur de mourir, Nabasori répondit « J'accepte. Prends ce que tu veux, mais fais que je règne pour toujours. » À ces mots, les eaux du fleuve s'agitèrent, puis redevinrent calmes. Le pacte était scellé, par le roi immortel. Les jours qui suivirent, le peuple remarqua un changement étrange. Les rides du roi disparurent. Sa peau redevint lisse comme celle d'un jeune homme, et sa force dépassait celle de ses guerriers les plus valeureux. Il soulevait des lances, chevauchait sans fatigue, et combattait comme dans ses plus jeunes années. Les griots chantaient « Notre roi est béni ». Les dieux l'ont choisi, et le peuple célébrait sans savoir qu'un lourd secret pesait sur le royaume. Les malédictions commencent, mais bientôt, des signes inquiétants apparurent. Les champs de mil se desséchèrent, les pluies cessèrent de tomber. Les femmes enceintes faisaient des fausses couches. Et chaque nuit, les habitants entendèrent des pleurs mystérieux venant du fleuve Kulaba. Les anciens consultèrent les oracles. Le plus vieux devin du royaume, couvert de scarifications sacrées, annonça « Au peuple de Gando, sachez que notre roi a échangé l'âme du royaume contre sa propre vie. Tant qu'il vivra, notre terre restera maudite. Le fleuve a pris ce que le roi avait de plus précieux, l'avenir de son peuple. » La vérité explosa comme un coup de tonnerre. La révolte gronde. Au sein du peuple, une jeune femme se leva. Elle s'appelait Yenenga, orpheline depuis que sa famille avait été engloutie par une crue mystérieuse du fleuve. Courageuse et dotée d'une grande sagesse, elle déclara « Nous ne pouvons pas laisser un seul homme condamner des générations entières. Si le roi a vendu nos âmes, nous irons les réclamer nous-mêmes. » Autour d'elle, de nombreux jeunes la suivirent. Hommes et femmes, armés seulement de leur foi et de leur courage. L'affrontement au bord du Kulaba. Un soir, Yenenga et son groupe se rendirent au bord du fleuve. La lune brillait, comme le jour où le roi avait passé son pacte. Ils invoquèrent les ancêtres, frappant le sol avec des calebasses, chantant des prières anciennes. Le roi, alerté par ses espions, arriva avec ses guerriers. Ses yeux brillaient d'une lueur surnaturelle. Il cria « Insensé! Je suis votre roi éternel. Je suis plus fort que le temps. » Mais Yenenga, sans trembler, s'avança et répondit « Non, Sori. Le vrai roi vit dans le cœur de son peuple. Toi, tu n'es plus qu'un prisonnier de ton orgueil. » Elle plongea alors une lance sacrée dans le fleuve et cria « Esprit des eaux, reprends ton marché. L'âme d'un peuple ne peut appartenir à un seul homme. La chute du roi. » À cet instant, le fleuve s'agita comme jamais. Une vague immense jaillit, emportant le roi et son trône. Ses cris se mêlèrent au grondement des eaux. Ses guerriers, terrorisés, s'enfuirent. Quand le calme revint, il ne restait plus rien du roi Sori. On dit que son trône repose toujours au fond du fleuve, Kulaba, prison éternelle de son orgueil. C'est le renouveau du royaume. Le lendemain, des pluies torrentielles bénirent la terre. Les champs reverdirent, les femmes donnèrent naissance à des enfants vigoureux, et le peuple retrouva la joie de vivre. Les anciens proclamèrent Yenenga mère du royaume, gardienne de la mémoire et de la liberté. Et depuis ce jour, les griots racontent cette histoire pour rappeler à tous. Celui qui veut être éternel doit vivre dans le cœur de son peuple, et non dans l'illusion de son propre corps. L'histoire du roi Sori est une leçon de sagesse africaine. L'avidité et l'orgueil mènent à la destruction. Le pouvoir véritable n'est pas dans la durée de la vie, mais dans l'héritage qu'on laisse. Celui qui se sacrifie pour son peuple vit éternellement dans sa mémoire. Abonne-toi si tu as aimé la vidéo et active la cloche de notification pour ne rien rater sur la Voix d'Afrique. Merci et à bientôt.